الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. O hamdi hem i zahvala pripadinela edinstveno amare Jaračijaske, kova so na astarela le ni dremka ni suno. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so postojnela od sekogaš hem za sekogaš. Okova kova so sa džanela, okova kova so sa šunela, okova kova so bizo prekid e manušen opskrbinela, okova kova so tano najsabrdže, iako manuše oleske o najbaro zulumi kerena, okova kova so tano najpravedno, iako manuša najbari nepravda oleske kerena. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so džanela amare kalbija bašo so težninena, amare jakha ko so dikhena, amare kana so šunena, hem amari čhib so vakerela. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so bičhalgja amenge neizmerna blagodatija, kolende amen živinaja, a nezahvalna robija Allaheskere dželle šanuhu siem. Neka leskoro tebareke ve teala salavati hem selami, blagoslov hem spas, upra ko amaro posledno primeri, upra ko amaro posledno pejgamberi, kova so avela taro sindžira, kova so mukhlja len o Allah tebareke ve teala te opomenel e manušen, o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, najšukar amaro primer, najšukar amaro vodiči, posledno amaro pejgamberi, okova kova so sikagja amen ki sekoja situacija sar o muslimani trebela te iklol taro sekova problemi, bez razlika dali dunjalučko problemi ili ahiretsko problemi. Dunjalučko problemi ili ahiretsko problemi. Kova vakerava dunjalučko problemi, problemija kova so kerena pe sa ko dunjaluko, kova vakerava ahiretsko problemija, problemija kova so kerena problemi te imaneske ko kova bilo aspekti. Sa adava o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem sikavgja amen, objasningja amenge sar trebela jekh muslimani te ponašinel pe pala ko adava, kova ka khuvel oleske ko kalbi o lafija: لا معبود بحق إلا الله, ili لا إله إلا الله. Deka nane nikas pravo javer te ovel obožavibo osven o Allah tebareke ve teala. Dali o muslimani džanela agjaar te ponašinel pe, adava i tano znak prašalno. Dali ako džanela agjaar ponašinela pe, panda pobaro znak prašalno. Ali vakerela pe lafi bašo adava so o Allah tebareke ve teala hem o poslaniko alejhi salatu ve selam sikavgja amen sar te ponašina amen ko problemija kova so ka arakhena amen dunjalučka hem ahiretska, prednost isi stalno ahiretska problemi. Prednost isi stalno problemija kova so kerena pes amenge, a ka dikha olengiri šteta ko sudno dive. Adaleske muslimani trebela te ovel but pametno ki akaja fitna hem ki akaja smutna, sar trebela te ponašinel pe, hem sar trebela te lel pouka, poruka taro sekova jekh govor e Allaheskoro tebareke ve teala, hem e poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem. Čačipaske nane hajri, vakergja o Sufjan ibn Ujejne, rahimehullahu teala. Čačipaske nane hajri ko insani kova so šunela Allaheskere dokazija, hem e poslanikoskere sallallahu alejhi ve sellem, a ništo taro adava na promeninela. Trin puti isto lafi, čačipaske nane hajri taro asavko insani, čačipaske nane hajri taro asavko insani. Ako nane hajri taro asavko insani, ako islame nane le hajri taro asavko insani, tut nikogaš nane te ovel tut hajri taro asavko insani. Tu sar manuš tut nikogaš nane te ovel tut hajri taro asavko insani, ako islame nane le hajri taro asavko muslimani. Soske? Postavinela pe prašanje, soske? Soske o muslimani kova so prifatingja tevhid ko pokalimo, ov džanela kaskoro pravo dela pes. Prvo dela pes o pravo e Allaheskoro, o pravo e poslanikoskoro, o pravo plo korkori, pa o pravo javere muslimanenge. Ako le nane le o pravo e Allaheskoro, ako ov tano gafledžija ki Allaheskoro dini, sar ka del o pravo tlo? Tu sian trito insani. Ov šteta ako korkori peske kerela, sar ka kerel korist tuke? Ako ov tano ubica baši peste, baši plo nefsi, baši plo srce, sar nane te mudarel to srce koga ka tužinel tle? Adaleske, sa i tane akala bukja kova so amen džanaja len, na praktikujnaja len, ili voopšto na džanaja len. Džanaja len, na praktikujnaja len, ili voopšto na džanaja len. Ama adaleske o muslimani trebela te raspučel pe but šukar, ko sa nakhagja po vakti ko akala berša, lo so žrtvungja Allaheske tebareke ve teala. Poslaniko sallallahu alejhi ve sellem barnakergje le i sura Hud, hem Amme jetesaelun, ko objasningja. Barnakergje poslaniko alejhi salatu ve selam. Ako Ibn Kesir rahimehullahu teala, akala tari sura Hud barnakergja le jekh ajet. Festekim kema umirt. Ov istrajno sa dži kote na mere. Barnakergja poslaniko alejhi salatu ve selam, tari sikiracija. Festekim kema umirt. Ov istrajno sa dži kote na mere. Te ove istrajno, kola i tano čhibjake, but tano pharo srceske. Ko sa trebela te ove istrajno. Znači, mi do taro tevhid, pa dži ko sa o amelja kova so kingaren tut ko dženet. Hem te ove istrajno ko adava te cide tut taro delja kova so kingaren tut ko džehenemi. Sa i tano akava istrajnost. Ko drumo e Allaheskoro tebareke ve teala. Zulumi ka keren tuke, trebela te dikhe niz prsti, istrajno ko adava te ove. Tatipe 40 stepenja trebela te pazine tu sar uravea tu, istrajno ko adava te ove. Kova bešea ko društvo, ako mangea šukar ahlako te ovel tu sar e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam, mora ko adava istrajno te ove. Ako postinea ponedelnik, četvrtok, mora ko adava istrajno te ove. Ako avdive na dikhljan ko harami te jakhencar, mora istrajno ko adava te ove. Ako ko namazi ko džemati avea, mora ko adava istrajno te ove. Na avdive aljan te sa na avea. Ko pandž vaktija duj aljan, jekh aljan. Adava da ni jekh na aljan, divencar na avea. Isto tari istrajnost. Akava barnakergje poslaniko alejhi salatu ve selam. Nae kolaj te ove muslimani. Kolaj tano te ove muslimani sarindo to dini lafe hem čhibjaja. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Kufri ko taguti, imani ko Allah. Pandž vrste taro taguti. Sifatu kufr bi tagut. O baro širki kalela taro islam, o tikno na. O baro kufri kalela taro islam, o tikno na. Odova i tano islam. Ehlen ve sehlen, ehlen bik. Mušinea le, to phral tano ko islami. Akava tano javer nešto. O Del rodel islami, na o muj. O Vejsi da mo čhavo džanela akala teme. Hem sigurno javere da muslimanengere čhave džanena akala teme. Kova so panda nane ko bulu ko Allah nae te pučel len. Jekh tano te džane adala teme, duj tano te živine adala teme. Sar so živingje amare selefi hem amare prethodnikija. Dži ko meribe. Amen vakeraja nešto. Bellega risale, angja o risaleti Allaheskoro. Ve addel emane, hem o emaneti širingja. Ve nasehal umme, hem kergja nasihati ummete. Ve džahede fillahi hakka džihadihi hatta etahul jekin. Hem boringja pes o poslaniko alejhi salatu ve selam. Hem boringja pe vistinsko borbaja sa dži kote na alo leske o meribe. Festekim kema umirt, ov istrajno sa dži kote o meribe na avela tuke. Vakergja leske o Allah tebareke ve teala. Hem agjaar tano pišimo. boringja pes o poslaniko sa dži kote o meribe nalo lese. Kolaj na sine leske ko dunjaluko. Ni e sahabenge, ni e selefenge, ni e tabiinenge, ni e etbau tabiinenge, nikaske kolaj na sine. Sa dži kote so na preselinge. I adaleske da vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam. O bukja dikhena pes prema ko završetok. Ko završetok, o insani sar ka završinel e islamea. Akana te mangea, aj, urav tut avdive džumake galebije, osvetlinker to šužipe, na džanava savo skromno te ove, kova ibadetčija te ove. Sa dži kote ni istrajnea, sa dži kote na avela tuke o meribe ko akava, istrajnost nane tu. Jekh dive na ovela pe musliman. Duj dive na živinela pes islam. Jekh dive ko kurko, duj dive ko kurko na avela pe ko namaz. Ko kurko efta dive avela pe ko namaz. Adava i tano festekim kema umirte. Ov istrajno sa dži kote na mere. Šukar ahlako na kerela pe avdive akava berš. 2000 nekoja, nešukar ahlakoja sum sine. Pa avdive klido e pošukar mandar, nakhagjam, alela mandar o ahlako ko medali. Ili dži ko kraj e životoskoro asavko sian, ili asavko sian, o Allah džanela. Pa dikh tu sar živine. Avdive na čitinela pe Suretul Kehf, avdive džuma ka čitina Suretul Kehf. Elhamdulillah, adava i tano taro suneti e džumake ekstra. A efta dive? Ni jekh listo. Nane adava istrajbe. Adava i tano slabost. Adava i tano slabost. Bajrami, parfemirime, uravde, namestime, Bajrami avdive. Agjaar li? Soske suneti avdive kldinaja, uravgjem amen najšuže šeja. U redu, adava i tano taro suneti e Bajrameskere, sa i tano šukar. Nae bilačho. E pa, čhivea tut ko namaz da trebela te ove šukar uravdo, šukar namestimo. Angla kola da ikljovea ko farzi, tu pandž puta angla kola da ikljovea. Pa te ličine šukar, istrajno ki ti obleka da te ove. Ko ličibe, so ka ikljovea angla ko Allah te bareke ve teala. Adava i tano adava so vakergja leske o Allah. Muhammed, festekim kema umirt. Ov istrajno sa dži kote o meribe na avela tuke. Ko sa. Ko sa. A čak ko družibe muslimanencar, ako dikhe. Jekh periodi družingjum ma lese muslimanencar, akava periodi akana našti te družina ma lencar. Ka družina ma javerencar. Pa da nane istrajnost. Adaleske parnilo o poslaniko alejhi salatu ve selam. Halilo soj adava te istrajne ko drumo e Allaheske te bareke ve teala. Halilo soj adava istrajbe Allaheske ko drumo. Ama adava nane kolaj. Adava i tano pharo. Osven kaske o Allah smilungja pe te ovel istrajno Allaheske ko dini te bareke ve teala. Adaleske tu ka dikhe manuša tane sezonsko imanska manuša. Sezonsko imanska insajna. Koga isi nešto imani leskoro tano baro, taro jekh puti, pazinen akava, definicijski. Definicijsko imani bajrol em tiknova. Džanaja kaj ki akida na važinela, ama sa avrijal tari akida. Definicijski o imani bajrola hem tiknola. Ko so? Ko so bajrola hem tiknola? Avdive isi man šužo ahlako, ta isi ko šava. Ko adava bajrola hem tiknola? Ko so bajrola hem tiknola o ahlako? Avdive aljum ko namazi taj na ova jekh kurko, pelo mo iman. Ko adava bajrola hem tiknola iman? Akala definicija amare te šunen len o sahabi, o tabiini, etbau tabiina, Allahu alem so ka mislinen sine. Allahu alem so ka mislinen sine amen. Bajrola hem tiknola imani, tačno tano adava, ama ko so mora te puča tu. Bajrola hem tiknola imani jekh kurko ma te dikhe muslimanen, ma te družine tu muslimaneja, ma te puče sar leskoro hali, dali nekoj preselingja taro muslimajna. Bajrola hem tiknola imani ko akava, tu si tu gaflet, nane tu imani. Tu sar mangea vaker tu. Tu šaj vaker tu kaj sian evlija. Te na interesinel tut muslimanenge. So desinela pe muslimanencar. Dali han ili pijena muslimajna. Tu si tu Slabost taro gafleti, ogromno gafleti kova so učhargja to srce. Nane adava slabost imaneskoro. Nane adava slabost imaneskoro. Amen so mangaja šaj te vakera amenge sar tano adava slabost imani, hem ko so ingarela amen adava slabost imani. Ako Omeri radijallahu anhu, jekh dive, znači, adava adžikerava sine te phravgjol o sabaj, te šaj te uštav te dikhav e muslimanen. Znači, adava dikhela te uštel te phravgjol o sabaj, te iklol ko muslimanja te dikhel e muslimanen. Te si tut phralja muslimanja kova so na džanea kaj tane, divenca. So e phrale, kaj o phral, kaj tano phral. Pandž vaktija ko dive si, amen taro pandž vaktija ni jekh. Pelo to imani. A sar ka baljarel? Elektrošoka čhiva leske ko srce, ko živinel, sar ka baljarel to imani. A tu te razmisline pelo, ama sar te uštel o imani. Avdive na haljan, nikoj amendar na slučingja pe amenge, ama ajde te vakerav, isi tu 10 milijarde samo, si ke mos antifaca kote pre pele, ama tajsa na dozvolinea palem isto to. Celo dive ka kere buti, ma te tu više 10 milijarde. Mora, ahi, našti agjaar te dozvolina. Baš islam, avdive slabo to imani, a tajsa, a javer dive, a jekh kurko, a 10 dive, a 15 dive. Odote koj ka uštarel o srce? A te nane koj te uštarel o srce. Osven korkori tu. O Allah vakergja adava. Na promeninava ni jekhe narodosa dži kote korkori pres na promeninava. Adava so Allah kergja tuke, mukhlja tuke hidajeti ko srce. Aktivirin le. Te kera buti, vakergjem amen, o tevhid tano sredstvo kova so jekh puti prskinela ko gunahija, završingja o gunahija. Ma tu le prskin le. Bešela ko srce tute. Ama tu ako na lea le te koristine le, selam alejkum, alejkum selam, ka preseline agjaar hem pelo ko nesves o poslaniko alejhi salatu ve selam, kaj leske Fatima radijallahu anha. Pa dikhlja le sar ovela sar tikno maksum. Vakergja leske: Mo dad, so ulo tuja? Akala pelo ko nesves, akala Fatima, počingja te rovel. Akala soske rove? Akala alo mange o Džibril alejhi selam. Vakergja mange deka mo umeti, do muslimanja da ka oven ko džehennem. Ko nesves pelo poslaniko alejhi selam. Adaleske musliman koristin adava so isi ko srce. Ako na koristingjan le, sigurno ka ove taro adaja grupa, Allah neka arakhel, kaske so rovgja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Adava sar ne te razmislina dali tano vakti te pišina kraj e životoske akava Backstreet Boys životo, ili so trebela te kera, za da te irana amen ko Allah tebareke ve teala? Se vallahi, tano pharo hali. Samo zavisno koj kole jakhencar dikhel o hali. Dali dikhaja kale jakhencar, pa sa so dikhava paririnela mange. Celo kova sine ko mas, avdive sar te ha bakhrano mas, sar te ha bakhrano mas, ko uštinum sabale sa so dikhava angla mande tano bakhrano mas. E asavki insajna, lenge o hali tano ekstra. Savo tano, sarinen agjaar dikhela. Jekh kurko na alo, ano kova da na alo, interesinela le so na alo. Buti, sijam, okoli si buti akale. Savo o hali tu agjaar dikhea. Ama te dikhe šerijateskere jakhencar tano but nešto javer. Prvo ka počine tu te gnavine tu te dikhe šerijateskere jakhencar, pa pala adava sa ka smetinel tu javerende. Ka mangea adava te promeninel pes. Ko pošukar. Otkažingjem nesave aktivitetija sebepe. Me razmislinen save sebepe. Kergja o Sufjani ibn Ujejne, pale vakeraja. Nane hajri taro srce. Kova so ka šunel kuranska ajeti hem hadisija taro poslaniko alejhi selam, osvestinela. Trin puta ka nane hajri lestar. Džabe tu so mangea ker leske, lestar hajri više nane. Završingja, sa dži kote tu na lea te pišine kraj akale životoske. Tajsa javer insan, sar mangela nek ovel. Pazinen sar ka ovel amaro završetok. Pazinen sar ka ovel amaro završetok. Hem koga ka ovel amaro završetok. A but i bitno sar ka preselina. But i bitno sar ka preselina. Poslaniko alejhi salatu ve selam, najšukar insani. Ked dingja len ko hadžul veda, ko posledno hadž. E sahabenen vakergja len, o prethodno sa objasningja len. Hem ki okova dova vakergja lenge deka alo meleko te pučel jekhe Allaheskere robo, dali mangela panda te živinel ko akava dunjaluko ili te sretninel pe pe Gospodarea, pa adava Allaheskoro robo vakergja: Na, mangava te sretninav ma me Gospodarea. Sarine dikhena agjaar e poslaniko. Samo Ebu Bekr Allah. So ola dikhle ko akava govor, so Ebu Bekr dikhlja ko akava govor. Ola dikhle poslaniko alejhi selam, hem šunina ka kerela lese roboske lafi, hem Ebu Bekr džanela deka ov tano o robo. Ka preselinel o poslaniko alejhi selam. Rodigja te džal ko Allah. Hem o robola, ov javere jakhencar dikhel Ebu Bekr. Javere oseteja živinel Ebu Bekr. O Omeri lel Ibn Abase ko mesdžidi, maksumi tikno. Ajde, ajetengi: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون. Dži ko kraj. Ajde, mislene, pa kena leske Omer solea tikne maksumen, len tari navika na sine len te len agjaar tikne maksumen. Ibn Tejmije rahimehullahu teala, jekh puti kergjem dersi, ako setinena tumen. Kerela lafi bašo maksumija kova so nane ko bul, a šaj te keren šteta e džemateske, hem e mesdžideske, dali anena pe maksumija ko mesdžidi ili na. Učenjakija tane ko stavi deka na. Šaj te keren šteta peske, šaj te poremetinen e klanjačen, te smetinen e klanjačen, hem sa adava. E taro asavko jekh aspekti vakergje leske da soske anea le Omer, tikno tano ov, amen da isi amen čhave, amen da šaj te ana amare čhaven. Sahabija mangenas te koncentracija skroz ko namazi, na mangenas te nekoj te kherel, te prastal angla lende, te smetinel len hem sa adava. Hem ov dokažingja deka o Ibn Abas nane sar javera čhave. Hem nisar lende nane Ibn Abas. Vakergja lenge: Den tumaro mislenie bašo akaja sura. A, pa vakerela ka khuven, vakerela, manuša but ko islami, agjaar vakerela o Allah. Taro okova so sine garibi o muslimanja, ka ovel bari grupa taro muslimanja. Okova javer mislenie, okova javer mislenie. Iranela pe ko Ibn Abas. Pa tu so vakerea tari sura? Tikno maksum. Soske o Allah objavingja la? Ibn Abas mislenie, džanena li savo? Skroz javer, istok hem zapad, taro purane muslimanja. Hem vakergja, akaja sura le poslanikoske, poslaniko ka preselinel. Skroz javer nešto tumačinela Ibn Abas. Hem čače li tano adava? Čače tano adava. O manuša ko grupe ka khuven ko dini. Objasnilo pre znaki, ama adava tano o poslaniko sam ka preselinel više. Adava Allah mangela te vakerel. Javer tumači. Leskere jakha, leskiri godi hem lengiri na sine isto. A žingja leske o Omeri koj o Ibn Abas. Soske o pea lela Ibn Abas. Ko hilafeti so štar pravedno halifengi, ov sine o glavno kova so dela sine mislenie bašo odredime propisi. To o poslaniko kergja leske. Kaj amari terni generacija? Kaj amari sikiracija amare haleske sar džemati? Kaj amari terni generacija kova so ka uklela kate? Koj te uklel? Isi amen li adaleske sikiracija? So keraja amare životo? Ki Struga dogovorinaja amen te dža. Ako džava me, ako džala o Sadrija, koj ka uklela kate? Na deka šaj nane više muslimanja te uklen. Ama koj ka uklela kate? Javer amendar, koj ka uklel, koj adava amaro čhavo so baljaraja le adaleske? Koj, kaj džematsko sikiracija? Kaj siem? Bašo so sikirinaja amen javereske? Koj odova kote koj so šaj te bešel? Adava amen te sikirina amen, amenge kerela pe. Sekoj ka preselina, čhava. Odova kova so ka tiklovena ka preselinen nekoj. So ka ovel? Kaj adaja sikiracija? Kena islameskiri sikiracija amenge but strano, e džemateskoro hajrati, hem džematsko naprednost tano amenge but dur taro amari godi, i na razmislinaja adaleske. O dunjaluko amenge bišavela amare jakha. Jekh dive nane ma te razmislina baši lese. Hem ma te kera buti baši lese. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. Mangljum te objasninav bašo jekh učenjako, leskoro hali, ali gelo vreme više, aj nakratko. Sine jekh taro učenjakija kova so smatrinava deka but hari džene džanena. Vikinela pe sine Ahmed ibn Nasr ibn Malik. Ahmed ibn Nasr ibn Malik. Ibn Kesir rahimehullahu teala, jekh tikni skripta pišingja bašo akava učenjako. Živingja taro periodi 201-va do 231-va. 231-va preselingja. Hem sar preselingja, hem koj sine ov. Ibn Kesir kerela leske lafi. Ahmed ibn Nasr, insani kova so sine bogobojazno manuš. Učenjako ko po vakti. Manuš kova so lela sine znaenje taro bitna učenjakija, jekh olendar sine Imam Malik. Jekh olendar sine o Imam Malik. A le najveke pofalinela le o Sufjan ibn Ujejne, rahimehullahu teala. Akale učenjako, akana tumen, me gol tumen ki predstava koj sine akava. Ahmed ibn Nasr. Leskoro papo, o Malik, sine insani kova so sine najstrogo kritikuvači e Abasisko državake. Hem isto leskoro dato Malik. A leskoro dato Malik sine insani, odnosno leskoro dato Nasir, sine insani kova so sprotistavinela pe sine fitnenge, e vladarenge ko javnost. Znači, leskoro papo, leskoro dato hem ov. So trin džene. Hem taro adava džanena len sar familija kova so sprotistavinena pe sekole fitnake. Čak leskere dade, e Nasre, denge le beja but manuša deka ka povikujnen ko šukar hem ka odvratinen taro bilačhe. Ka povikujnen ko šukar hem ka odvratinen taro bilačhe. Sa dži kote 231-va godina na alo te mudaren leskere čhave, e Ahmede. Akale učenjako kaske so ka vakera tumenge leskoro istrajnost ko Allaheskoro drumo, hem leskoro iskušenje. Ibn Kesir objasnina leske situacija. Hem vakerela, pobožnako insani, kastar so prenesinena hadisija but insajne. Učimo manuš, živinela sine ko vreme taro halifa El Vatik, agjaar vikinela pe sine halifa. Kova so povikujnela sine deka o Kur'ani tano stvorimo. Tumen džanena deka adaja sine najbari fitna ko umeti. O Ahmed ibn Hanbel, Sara. Akava El Vatik sine manuš kova so povikujnela sine ko akava. Hem sa leskere slugija uzo leste. Pa hem učenjakija hem kadije povikujnena sine ko akava. Ov tari javer strana. Ov sine protiv akava. Ov samo vakerela sine o Kur'ani tano e Allaheskoro govor kova so objavimo, ama nane stvorimo. Samo. Adava jekh vreme kerela le sine tajno soske džanela ka mudaren. Sa dži kote na ale leske manuša, sine le duj insajna kova so povikujnena sine ki dava ko akava. Duj insajna kova so vikinena sine ki dava. Jekh vikinela pe sine Talib, istočno manuš kova so vikinela sine, ko isto kerela sine dava bašo akaja dava. E Ahmedeskiri, deka o Kur'ani nane stvorimo, nego e Allaheskoro govor. Hem jekh vikinela pe sine Džafer, kova so taro zapad kerela sine dava. Hem akala duj insajna angje leske iljade hem iljada manuša te den le bejati skrišo. Deka ka povikujnen ko akaja dava. Protiv akava halifa, El Vatik. Adava tano opasnost, nane adava kolaj te kere. Hem dogovoringje pes tajno, vakergja lenge o Ahmed ibn Nasir, vakerela sine masek Šaban. Vakerela treti Šaban, a treti Šaban perela sine džuma. Vakerela rakjate ka ikloven, vakerela, duj džene ka khuven davuli, a adava ka ovel znako amen sarine te kheda amen ko jekh than, te šaj te kera štrajk, te kera pobuna protiv o halifa, hem leskere pristalice kova soj tane, zinahčar, nepravednike, zulumčar. Dobro, dogovor tano kerdo. Iklovel o Džafer hem o Talib, okolo duj kova so povikujnena sine ko adava dini kova so sikagja len ov, o Ahmed, hem so kerge, dena sine sa pare manušenge, ki smisla ma te daran, so hem te ovel, te ovel le pare uzal lende. Ko akava ka povikujnen. Maškar ko adava, avena lenge duj manuša taro pleme El Bekis, kova so lenge da dela pare, a ola i tane poznata taro pibe vino. Taro pibe vino. So mangava te vakerav tumenge. Pazinen ko jekh džemati so šaj te slučinel pes. Koga dela pes doverba odredime manušenge kaske so na trebela te del pes ko džemati. Iako tane muslimanja, nane problem odova. Hem koga manuša ki po šero lena te organizirinen odredime bukja, hem ola mangena te smeninen odredime bukja, dikhen so slučinela pes. ki istorija muslimanengiri, amen tumen dikhen so slučingja pes, taro poslaniko alejhi selam pa dži ko akava insani kaske so amen keraja lafi učenjake. Trito dive taro Šaban perela sine peto. Agjaar tano dogovor, adžikeren o davuli rakjate te khuvel. Ola četvrtok akala duj džene pile, matile. Ola mislinge deka adava tano dive kova so trebela te khuvel pe davule. Len o davuli rakjate khuvena, nikoj nikljola taro muslimanja, adžikerena peto. Agjaar tano dogovor, a ola četvrtok rakjate khuvena. Duj džene. So slučinela pes akana? Šaj te vakera, pa khuge, khuge. Ama dikhen so slučinela pes lencar akana bašo akaja greška koja so kerge. Šunela o manuš kova so vikinela pe sine Ibrahim, e namesnikoskoro zameniko. Avela leste akava deka duj džene khuvena davuli. Ema manuša počina te buninen pe, vakela, slučinela pe nešto, čim khuvela pe davuli, si haberi nešto te ovel. Sine glupakija. Akava insani mukhela akale duje manušen te arakhen len hitno. Arakhena len. Phandena len ko šele, počinena te mučinen len, te kamšikunen len. Sa dži kote na anena len te vakeren sa so planiringja o Ahmed ibn Nasir hem leskere pristalice. Angleder tharena sa so slučinela pes lencar. Dobro. Šunela akava o halifa, hem vakerela: Ma sikirinen tumen, amen akana ka ana le. Čim ov agjaar propagirinela protiv amende, hem povikujnela ko akava, amen akana ka vikina le. Učenjako insan. Mukhena pe te arakhen le, pa pomegju ko adava rodiba arakhena leskere sluga. Lena le. Hem mučinena le dži ko kraj te pučen le dali tano čačipe deka ov, o Ahmed ibn Nasir, vakerela deka o Kur'ani tano Allaheskoro govor, ama nane stvorimo. Akava mučingje le so mučingje le, vakergja tačno. Doznangja pe buti deka tano točno. Mukhena vojska te roden le, arakhena le, hem panda le kobor manušen kova so sine lea ko akava ispravno vikibe, ko akava ispravno povikujbe ki akida. Bizo te pokolebinel, bizo te daral, radela lendar izini samo 2 minuti, a te mukhen le khere te spreminel pe, ikljola. Mukhena le khere. Ov lela, phandela pe pantolke šukar, steginela le, čhivela peske miris kova so koristinena le sine koga o mejiti preselinela. Sa adava spreminela pes, haravela pe bala, premestinela pe, čhivela peske. Znači sa turbani phandela pe šukar, pi brada, po kova sa. Iklilo avrijal, pučena le, na šejh, okola kola so tane lea, a len da zarobingje le. Pa akala šejh, so i buti doborom so dodelingjan tu džane, akana amen so arakhela, amen na dari. Kaj džaja? Pa vakerela, dobro, ama me, vakerela, trebela te preselinav, pa sar te arakhava me gospodare? Pa ka mora sine te steginava akava, soske ola te kamšikungje ma, te mučingje ma, ma te peren me pantolke te dikhen me stidno thano, Allah te arakhel. Či leskiri sikiracija tano javer nešto. Nani sikiracija leski so ka kerel leske o manuš akana, o vladari. Lena pes hem džana da. Koga khuvela andre, poveke učenjakija, tano e umeteskoro sureti, ki phuv. Poveke učenjakija kova so bešena sine kako uza ko kadija sine leskere najšukar amala. Leskere najpaše amala sine ola. Koga khuvela ov andre, ništo na vakerela leske o halifa. Ništo. Te pučel le bašo bejati, te pučel le soske kedingja manuše te den le bejati, te iklon protiv lengiri zabuna, ništo. Phandena le ko kaš, dela leste, čhivena kožno, sar nesave vrekja, tari koža. Adava sine lenge agjaar ko tabijati, koga ka preselinel manuš te perela late. O dželati bešela uza leste, samo o halifa te vakerel leske, te ikalel leskiri men. Akava phanlo hem uštel o halifa hem dobližinela pe leske, vakerela leske: Akala, te puča tut nešto, Ahmed? Akala, puč. Akala, so vakera bašo Kur'an? Akala, o Kur'an tano Allaheskoro govor. Akala, dali tano mahluk, dali tano stvorimo? Akala, nane stvorimo. O Kur'ani tano e Allaheskoro govor, kova so objavimo ki phuv, a nane stvorimo. Murš. Murš. Festekim kema umirte. Ov istrajno, sa dži kote o meribe na avela tuke. Hem parnilo o poslaniko alejhi salatu ve selam bašo akava ajeti. Ola na halila akava ajeti. Hem vakerela leske: Akala, dobro, vaker mange. Dali ko sudno dive ka dikhe te Gospodare? Vakerela, vakergja o Allah, Suretul Kijame. Vakerela taro 26., 24. Citirina la. Vakerela, vakergja o Allah. Vakerela: Ko adava dive nekoj ka ovel blistavo moncar hem pe Gospodare ka dikhen, ništo nane te sprečinel len taro adava. A vakerela, vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, ko hadisi kova so beležinela imam Buhari, imam Muslim: E Allahe ka dikhen le odoborom jasno sar so dikhen i mesečina. Ništo nane te sprečinel len. Vakerela dodatok, hadisi si: Sprečinela tumen nešto te dikhen i mesečina? Na, agjaar jasno ka dikhen tumare Gospodare. Akava vakerela o halifa. Vakerela agjaar, vakerela, vakerea te Gospodarese. Agjaar, vakerela, pišinea le deka tu le ka dikhe le, deka ov ka ovel ko jekh than bešlo, hem tu ka dikhe le. Vakerela, me sum kjafiri ko asavko Gospodari. O halifa vakerela: Ko asavko Gospodari so tu pišinea le, me sum kjafiri leste, me na verujnava kaj asavko Gospodari postojini. Mangela te vakerel, tu sporedinea e Allahe oleskere stvoreniencar. A u stvari ov sporedinela Allahe leskere stvoreniencar. Fitna tano ko nivo. Hem akana akava, pošto dikhela deka akali si le zabluda, e halifa muško vakerela leske. Vakerela, vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Vakerela: O robija Allaheskere, lengere kalbija tano maškar ke Allaheskere dunjaja, ov vrtinela le sar mangela. Leske kerela nasihat. Vakerela, vrtinela le sar mangela, vakerela, ko aver hadisi vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Vakerela, o tu Allah kova so vrtine o kalbija, iran mo kalbi ko tiro din. Uštilo Ibrahim. Ibrahim jekh taro učenjakija. A oleske krivo, navodno, soske ov napadinela agjaar e halifanga ko sarine hem terinela le te pokajnel pe taro asavko verujbe. Hem vakerela leske, vakerela, pazi so kerea lafi tu e halifaja. Adava da vakti sine agjaar. Pazi, vakerela, tu so kerea lafi e halifaja, lesko amal. I akava vakerela leske, pa vakerela, tu so vetungjan man agjaar? O Ahmed ibn Nasir. Vakerela, me so vetungjum tut agjaar? Vakerela, vakergjan mange li ko akave ko halifa so vetunle? Oja, vakerela, me so vetungjum, oja. Ama vakerela, savo sovet akava? Vakerela, sovet hakoskoro. O sovet e hakoskoro tano akava. Jekh taro kadije, vikinela pe sine Džafer. Kadija. Istočno kadija. Kova so sine najšukar amal leskoro, e Ahmedeskoro. Ništo na kergja lafi. Ama koga šungja akava, cidingja pes hem vakergja halifaske. Vakerela, me mislinava deka leskoro rat tano više halal. E Ahmedeskoro. Vakerela, me mislinava deka leskoro rat tano halal. Dengja o manuš izini te mudarel pe. Učenjak. Najšukar amal leskoro. Adava so vakerge, o bar na avela duralda, abe bari težini si le adale, verunen. Verunen. Najšukar ko so šaj te kerel tuke šteta o manuš kova so te pikea. O munafikija, o kjafira. Ola nikogaš e muslimanenge zulumi na kerge sa dži kote na čhige insane ko safija muslimanenge. Togaš počmingi fitne muslimanencar to. Sar Abdul ibn Sebe. Kova so phunge muslimanenge ki fitna andre, ko džemati lenge. Uravdo ko galebije, sikavdo din. Anda ko vakti taro Alija radijallahu anhu. Munafikija kergja adava. Vakerela, me mislinava, vakerela, ja emirul mu'minin, deka leskoro rat više halal. Javer uštilo, vakergja, vakerela, pošto ov tano poznato učenjako, roden lestar te pokajnel pe. Ili mukhlja li godi, ili dilisari. Anda jekh taro leskere najšukar amala. A vakerena leske, so mislinea? Vakerela, elhamdulillah, mi godi tani upra mande, mo srce tano rahati. O Allah tano gospodari kova so ka ovozmožinel pe robonge te dikhen le ko sudno dive. O Allah tano gospodari kova so objavingja o Kur'ani. Hem tano leskoro govor, a nane stvorimo. Uštilo halifa. Hem vakerela: Kova ka džava akana čekorencar sabijaja te ikalav leskiri men, nikoj ma sprečinen man, mangava sekole čekoreske o Allah te vazdel mo stepen. Smatrinela deka mudarela fitnadžije hem kjafire. Dobližinela pes leske. O prvo udar mačeja phuvela le ko kolimo. O dujto udar phuvela le ko šero. Hem ko trito udar čhivela lesko mače andre ko buki. Mudarela šero. Rahimehullahu teala. Hem ov perela keda e koža. Pala ko adava, uštena o manuš kova so sine odote, ikalela pi sabija tari korica, ikalela celo leskoro šero. Hem vazdela le upre. Vakerela, i fitna muli. džanela deka vakerela o hako deka gelo. Vakerela i fitna muli. Ama dikhen o istrajnost taro Ahmed ibn Nasir, dikhen leskoro istrajnost. Dži ko kraj taro po životo teuhidea. Ušk i kergja kova dive. Lena o šero hem na završinela i prikazna kate. Ko Bagdad mukhena o šero zakačimo hem pišinena i poraka ko šero. Ki poraka pišinela: Akava i tano o zulumčari hem o fitnedžija o Ahmed ibn Nasir. Kova so vakerela sine deka o Kur'ani tano e Allaheskoro govor, ama nane stvorimo. Akala lestar rodingja pe te pokajnel pe, ov istrangja ko po kufri. Hem vakerela, dengja pes, vakerela, taro halifa izini, leskoro rat te kerel pes halali. Hem mudargja pes ov, prokleto nek ovel. Agjaar ni pišinela ko teksti taro fitnedžije. Hem zakačimo leske ko šero. Odredimo periodi ko Bagdad bešela adava, odredimo periodi bešela odova skroz tari istočno strana te dikhen o manuša. Hem bičhalela o halifa sarinen koj so verujnena sine sar leste, te povikunel le te oven mudarde 21 džene na dikhen. Sar leste kova so povikunena sine. Ki pod navodnici islamsko phuv. Kova so čačipaske šerijati, a so bitno. Zulumčarska vladajra sine e munafiki učenjaki. A dikhen o istrajnost ko drumo e Allaheskoro tebareke ve teala. Akala o Jusuf rahimehullahu teala. Akala vallahi, koga ikalgja pes o šero e Ahmedeskoro, hem leskere pre sine ki granka zakačime, a leskoro šero avrijal taro leskoro teni. Avrijal taro leskoro teni. Sine, akala, vallahi, me me jakhencar dikhljum, ako hovava, molinava Allahe, akala, korolo te kerel. Me me kanencar šungjum, ako hovava, molinava Allahe ka šuko te kerel ma, deka me šungjum sar vakergja o šero leskoro, bizo leskoro telo: La ilahe illallah. La ilahe illallah. A Ibn Kesir rahimehullahu teala prenesinela deka vakergja jekh taro prisutna manuša. Akala, vallahi, leskoro šero me šungjum sar vakergja: La ilahe illallah, hem citiringja kuransko ajeti. Koga Allah tebareke ve teala vakla: Zar mislina deka ka oven iskušime, ka mukhel tumen o Allah te vakeren: Amen verunaja, a nane te iskušinel tumen? Leskoro šero, akala, citiringja kova kuransko ajeti. Rahimehullahu teala. Insajna, kova so halile bukvalno soj islami hem soj o lafi živin e islamea hem sa dži kote na merea. Estekim kema umirt. Ov istrajno sa dži kote na merea. Adaleske, musliman, o istrajnost tani kruna manušeske ko srce, kruna manušeske ko šero. O istrajnost tano baro, baro zalago kova so lela o manuš. Hem vallahi adava nane kolaj. But i pharo te ove istrajno ko dini Allaheskoro tebareke ve teala. Pa vakerava istrajno, džanela pe, istrajno, ihlasea. Iskreno, istrajno. Primerno, istrajno. Šukar ahlakoja, istrajno. Ponizno, istrajno. Sa akava but bitno. Akala zalgija tane but bare ko dunjaluko, srceske, ama ko Allah tano sar brdija bare. Molina Allah tebareke ve teala. Allah tebareke ve teala te promeninel amaro srce ko piro din. Allah tebareke ve teala te uputinel amaro srce ko leskoro din. Molina Allah tebareke ve teala, ja Allah, oprosti amare javna tajna, amare tajna. Sekoja prečka koja so našavela amaro slas ka šeduta, Allah, cidela amen. Molina tut, ja Allah, ker amen svesna bašo deka o meribe ka avel amenge. Molina tut, ja Allah, ker amenge o ahireti te ovel amenge preokupacija, a o dunjaluko drumo kolestar so samo phiraja te resa dži ko ahireti. Molina tut, ja Allah, tu sian okova kova so dikhea amare thana, apa amare thana tane spremime džehennemeske. Tu sian najmiloslivo taro najmilosliva. Ker smenina adava, ja Allah, sebepi amari dova, pa ki o poslanik alejhi salatu ve selam, deka tu ka smenine amare thana, smenine amare thana, namesto dova džehennemlija ker amen dženetlija. Ja Allah, tu ako na prostingjan amen, amen aver Gospodari nane amen kaste te iran amen. Tu džanea deka jedinstveno kaso poveke ko amaro srce, hem najpoveke mangaja sian tu. Molinaja tut amare posledna lafija taro akava dunjaluko te ovel iskreno hem ispravno vakerdo: La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Allahumme amin. Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema sallejte ala Ibrahim ve ala ali Ibrahim, inneke hamidun medžid. Allahumme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barekte ala Ibrahim ve ala ali Ibrahim, inneke hamidun medžid. Ve ahiru davana enil hamdulillahi rabbil alemin.